Buenas tardes, bienvenido a los vivos de todos los viernes, ¿sí? Soy la doctora Narváez Mariela, estamos transmitiendo de los consultorios del Centro Médico Elordi y CEMIC de Neuquén Capital. Seguimos trabajando todo lo que es bruxismo, ¿sí? Recuerden que tenemos muchas novedades, ¿sí? El bruxismo, primero empezar a saber qué es una de las alternaciones de los músculos de la cara, derecho e izquierdo, ¿sí? Que al contracturarse produce diferentes tipos de consecuencias. Consecuencias musculares, consecuencias dentarias o la combinación de las dos, ¿sí? Después les voy a subir un link para hacer un cuestionario, ¿sí? De lo que es el bruxismo. ¿Cómo sé yo si tengo o no bruxismo? ¿Sí? A partir de una serie de preguntas, respondiendo sí o no, y después van a salir las respuestas para que vean si tienen o no bruxismo, ¿sí? Recuerden que la alternativa y el tratamiento ya tenemos para el bruxismo leve, intermedio y grave, ¿sí? También trabajamos con técnicas para articulación temporomandibular, ¿sí? Me dedico hace más de 20 años en este fascinante tema, ¿sí? Que cada vez, estos últimos 10 años ha sido un boom y con la pandemia fue peor, ¿sí? Estamos trabajando con lo que es bruxismo en adultos, ¿sí? Que es común, ya un 80% de las personas están teniendo bruxismo, un 8% a nivel mundial, según las estadísticas, ¿sí? Ya tenemos los tratamientos para los 3 tipos de bruxismo y ahora implementamos como innovación el tratamiento en bruxismos en niños, ¿sí? Estamos trabajando a partir de 5 años, ¿sí? Estamos haciendo también derivación a lo que es RPG o kinesiología también con niños, ¿sí? A partir de los 5 años ya estamos trabajando. Recuerden que acá nos pueden consultar, ¿sí? Estamos trabajando todos los días, de lunes a viernes, acá en el Centro Médico Elordi, ¿sí? También tenemos como novedad las teleconsultas, ¿sí? Algún paciente que esté en el interior de Neuquén, no encuentre odontólogo y tenga alguna urgencia y no se pueda desplazar hasta los consultorios, estamos trabajando con teleconsultas, ¿sí? Nos conectamos ambos y hacemos una consulta en vivo, ¿sí? O si no conseguís turnos y conseguís dentro de mucho tiempo y necesitas, tenés una duda urgente, también eso es teleconsulta, cosa que cuando ya llegas a la consulta ya tengas un diagnóstico y un plan de tratamiento y empecemos a trabajar en el mismo momento, ¿sí? Los tratamientos varían, a veces son simples, a veces son intermedios o a veces son más graves y dependiendo también los tipos de meses, ¿sí? Recuerden que estamos acá, el próximo vivo va a ser una de las herramientas que quiero dejarles a todos nuestros pacientes, ¿sí? Voy a estar con el licenciado Centeno Ezequiel, ¿sí? Psicólogo, deportólogo, que nos va a dar el método de mindfulness. Él después en marzo comienza un taller para los que quieran sumarse, ¿sí? Vamos a estar en una charla con él para que nos dé unas herramientas para los pacientes que son distintas alternativas que los vamos a ir ayudando, ¿sí? También vamos a meditar con Cecilia Kaufman, ¿sí? Y después también le tengo algo como novedad. Existe un nuevo entrenamiento, que no es tampoco tan nuevo, pero sí que pertenece al que nos ayuda mucho a lo que es bruxismo, es el Kangu-Jam, ¿sí? Con Luis, de acá de Neuquén Capital. Vamos a hacer también una sesión en vivo y les va a explicar para aquellos pacientes que quieren hacer una actividad un poco más fuerte, un poco más divertida, ¿sí? Porque recuerdan, para el bruxismo tenemos lo que es pilates, lo que es yoga, lo que es stretching, ¿sí? Y ahora se suma el Kangu-Jam, ¿sí? También vamos a tener una clase en vivo, una sesión en vivo con Luis, para que nos va a ayudar, nos va a explicar de cómo es su gimnasia, y para el que quiera sumarse les voy a dejar todos los datos, ¿sí? También recuerden que tenemos la parte de
teleconsulta, ya les dije, y la parte de los referidos, ¿sí? Vamos a hacer un sorteo que va a ser el último día hábil del mes de mayo, ¿sí? El primer sorteo para los referidos. El paciente que refiera 5 pacientes va a entrar en un sorteo, ¿sí? Ya tenemos 3 candidatos que se vienen peleando en la lista, ¿sí? Después les voy a ir dando los nombres. Y para los pacientes míos específicamente, porque muchos no se animan ni a hablar, ni dar testimonio, también los estimulo que den testimonio, ya sean por Instagram, ya sean por nuestro WhatsApp, o ya sean por el mail, que yo después se los voy a dejar ahí. Voy a largar un sorteo, ¿sí? Para mis pacientes que den testimonios de cómo se sienten con las placas de bruxismo, ¿sí? Nuestro principal objetivo es saber que tenemos un problema y que hoy tenemos la solución, ¿sí? Que la solución es rápida, ¿sí? No tenemos que esperar muchos meses para sentirnos bien. ¿Se puede estar bien? Sí, no hay que tenerle miedo a estar bien, ¿sí? Escuchen esto, abran bien los ojos, ¿sí? Pero se puede estar bien. Los esperamos para el próximo viernes en vivo con el licenciado Centeno Ezequiel, que nos va a dar y nos va a explicar lo que es mindfulness, ¿sí? Hasta la próxima. Y ahora que estamos en carnaval, nos vamos con un poco de música, bailando lo que es el carnaval, ¿sí? Los espero hasta la próxima. Gracias. Síganos en Instagram, en Facebook, ¿sí? Y en canal de YouTube. Chau, chau.